Hurian ni Tuhan na hinaulonga di baga sa Tuhatta Yesus Kristus tapasada roha do pikrata dinalaho taruli hita sian hata ni Tuhan martanya kita. Hupuji jala husobahami maho ali di bata nami di bata Jahuba di bata para serohana sumuru di baga sa tike Tuhan upara dihami roha do pikiran nami dinalaho manangin hatami todim parbadia na madongani hami asa mangatusi hami di hatam di bagasan Yesus Kristus Tuhan na martanya kami tuho. Amen. Damang dainang hata ni Tuhan naradi tuhita di apala partikyanon dienek mai sen buku perpesalmen bidu 74 mabuka mai sen na parjolo masoh mai sahat tuai na pawaluhon asa ta paratiatehon odo hata ni Tuhatta edde sian si Daud uju nalalain ibana di paula di jolo ni Raja Abimelek na palahon ibana gabe muli ibana. Pujiok kuma Jahoba sifat-sifat ni Ari. Setong ma puji-pujian na di bagasan pamangaku. Jahoba do di partunggulhon rohakku. Bigyan niya kanadangol may janilas ma rohana sida. Dongani hamuna maaw pasangapo Jahoba. Ra mahita patibulhon guarnay. Hululuido Jahoba jadi delu siyaw. Jala dipalua aw siya nakahagutakku sudena. Say manatap-natap na sida tu ibana. Jadi si harma panaili na sida. Jala nasotupa tarila buhin na siday. Jojo na dangolon. Gabe ditangi ho Jahoba. Jala dipalua do ibana sian hagugutan na sudena. Marsaro do suruan ni Jahoba humaliang akan na magkabiar ibana. Jala dipalua na sida ido yanggo sahana. Dihita salhu na kadamang do dainang na hinalonga di baga sa Tuhatta Yesus Kristus totu taparhatutu do di baga sa roha do hapor siyauta ragam do di patu padebata carana paluahok kita ragam do di patu padebata carana mangodihok kita jala ragam do cara ni debata di patupan nata jalo mangurupi hita ditiki dihagugutak kita madalanya karyarita. Totu saluhu nai pataridahon ia debata Jahoba na manopalangit do tanohon ibana do debata na marhuaso ibana do debata parholong roha jala dipatudo do holong ni rohanai marhite-hite na say totong dihon ibana akajol mana porsia tu ibana. Damang dainang na hinulonga di baga sa Tuhatta Yesus Kristus. Di bagasan turpu jamita nasa tuhita dia pala partikyanon. Sada dala di patupa debata paluahon na posona si Raja David ditiki na marsitaonon ibana. Molo tajah amanginang di buku sada Samuel bidu 21 ayat 10 rode 10 takas do disandi patota di patorang na niadupan ni si Raja David pola ibana sahat tu adupan ni Raja Abimelek ima sada raja halak Palestin
disiala dipalele-lele manang neng dibunuh Raja Saul ibana. Maporus ibana, lari ibana senadopan isi Raja Saul. Saat maibana tuadopan Raja hala Palestin ima Raja Abimelek. Jelata kasdu ganuk halak maboto mabege. Taringot pangurupion ni debata nang jinalo ni si Raja David. Dela pola do hea marodo polo luhutan ni halak Israel mamuji-muji uhut pasangapon si Raja David disiala hamonangan naung pinatupa di ibana mengurupi hala Israel. So goma rohani si Raja Saul nang dibunuh ibana. Sahak maibana tuadopan ni Raja Abimelek. Raja Abimelek besa sitongna nang mabunuh si Raja David do. Alai di bagasa turpu jamita na satu hita dia pada partikenon. Sada pangurupin na pinatupan ni debata paluahon di si Raja Daud. Idok do di bagasan ayat na parjolui. Uju na lalain ibana di paula di jolu ni Raja Abimelek. Na palahon ibana gabi muli ibana. Na lalain. Manang bahasa Indonesia songon halak na gila. Seperti orang gila. Maka cara Allah pada saat itu untuk melepaskan Raja Daud supaya dia tidak dibunuh Raja Abimelek, maka Allah membuat dia seakan-akan gila. Ternyata cara itu menjadi cara Allah untuk paluan ibana. Allah manginang dada ina nang dohonon ni jamita tuhita sasitongna. Allah nang dohonon ni jamita tuhita garuk marsada-sada pangalaho ni si Raja Daud manang si Raja David dung majalo haluan naung pinatupan ni debata di bagasangoluna. Ahado pangalahona manang ahado na diluan ibana. Di bagasan naik dapat dua diturpuk jami tahun takas madidok disi pujiok kumajahuba sifat-sifat hari setong ma puji-pujian na di bagasan pamangaku. Ketika si Raja Daud makilala pangurupin ni debata dung ditogu debata dung dipalua debata ibana. Na parjolus sahali dipatupa ibana pamuji pasangapo debata. Bahasa boleh dipatupa ibana salukne karena dia sadar dirajumi ibana do, boy pe ibana malua sen Raja Saul, boy ibana marua sen Raja Abimelek, dada ala ni gogona sabing, ale ala ni pangurupin ni debatado, na dipatupa debata di bagasan parngulona. Karena kemurahan Allah, ala pangurupin ni debata, gabe mangolu ibana. Ala ni do dipatupa ibana ma, puji-pujian, jala dipasangap ibana magu. Gorni di batana sumurong. Dido ibana madisi. Pujok kumajahuba. Sifat-sifat hari. Jahuba do di partunggulan rohaku. Begion niak kena dangol mai. Jadilas marohana sida. Dung dipuji ibana jahuba. Gabe jamita na mangulu mai tu kena dangol. Namar lapata ditikina di bagasan hadangolo di bagasan pangalelo si Raja David ditunggu debata. Maka orang lain juga jelmana asing pe na totong maka porse debata ima akana dangol na marsi taonon. Berarti iko patupon na mamusenang song na pinatupan ni si Raja Daud. Mapurus tu debata. Jojo tu debata. Jala debata pe pasti paluahon nasida. Secara sederhana, dakolang si Raja Daud nama jalo pangurupin ni debata. Alai sudinang jolmana porsea na di bagasan hagogotan molo di jou debata pastido ditangihon jala diurupi debata. Dihita kadamang do dainang
nanolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Haluaon na pinatupan di debata tu si Raja David. Gabi dala di bana pasang apa debata. Jala gabi jamita na mangulu di tuak kehumaliang na. Tatua manginang nakita pe di bagasan parangulo si sonarion nunga ragam nang tajalo nang pinatupan ni debata pangurupion na mangurupia kangulut tagan marsada-sada. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus dipeleho do dirina di sesa dosata diurupi ta mangalo ka dosa. Gabe dang hatuban di dosa behita ala nunga diurupi. Jesus hita. Jadi di bagasan nakapangulut tapi pasti do song niya manginang. Adong do hitaon ditik na di bagasan hagogoton mga luli akapar karejoan. Diurupi debata hita dilion akapar karejoan. Adong do hitaon ditikin na mga lului manang-manangnya kon akaya na kota asa dapot na pinarsitan ni rohana diurupi debata. Adong do musi hitaon na manginang ditiki na marsitaon no kita jojo hita tu debata diurupi debata. Alena gabe sada pangarejumi tu hita ganuk marsada-sada mo lodung diurupi debata hita ahano na tapatupa. Alay marhite-hite jami taon nang didokma sudenang julma na porsia nang makilala pangurupin ni debata iko buy bay mana makatidak ko di bagasang guruna pasang apa debata mamuji debata alini amanginang ditogir do hita ganuk marsada-sada asa totok kita mamuji jala pasang apa debata di bagasang ngulut ganuk marsada-sada oma natung masareko situtu naikot ulahonutta di bagasa ngulutta sigano pare. Namangit namang dahinang nelonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Hobarto jahan di jami taon. Molo dibahas Indonesia dokon hidup baru dalam kasih Kristus. Hai bahasa Batakon ngolu na baru di bagasan holong ni Kristus. Amanginang ngolu to sonari dang be ngolu di dosa. Alay ngolu naung dipay baru di bagasan Kristus. Nunga di bagasan Kristus kita berarti ngulu tope ko tapatu pamatotong bangulan akalomoni rohani di bata. Unang be mangulahon akka dosa manginang. Munang be mangulahon akka namaralo tulomoni rohani di bata. Alay kon nima ulahonot ta sudi nang ngulu na baru. Karena hidup kita sudah di bagasan ima holong ni Kristus. Berarti jolma na di bagasan holong ni Kristus. Di boto ibana madok moliate tu di bata. Di boto ibana tong madok moliate tu akka humaliang na. Unang songos carita na manginang. Adong masada carita, adong masada kancil. Naing pas minum maibana di topi ni sungai. Alay tor adong masada buaya. Diharap mapakna. Parjulus sahali panik doy kancilon. Dia tong rohana mate na mau. Alay di bagasan bisuk na, memang molo dicerita dia ka buku SD na julur, so kami waktu di haman ekonomi, selalu dong cerita kancil yang bijaksana. Didok si kancilon matu buayai. Papungu madongamu. Asa unakolako na mga langaw. Jala di boto hodo, na diarak misa si tong nadang patui, alay hau-hau doy. Alay olo doau mga leho ni madiriku. Lapangan muna. Ale papungu madongamu sudi nang nadong ima di sungeon. Lasi tutu maruhan di buayaon di papungu ima na madongan na ngapungu be sudenang. Di dok buaya ima kancil ngapungu be mi sudenang. Patu pa mahobar tunay dok mi. Dok kancil mamu senang marbar si mahamuna. Disuruh mamarbar si buayai. Dumarbar si buayai di dok ima kancil ma. Toema, huwe tong mahamuna sada-sada. Dia tong kancil lima malompat perjalanan sada, 2, 3, 4, 5 dok seterusnya. Sampai ma bui memerdala kancili ima tu bariba ni sungai musena. Jelas langsung ditinggal kancili. Memang kancili sebelumnya memang neng
Dung minum ibana martahi do ibana nang mana borang. Ale dang boy. Ale marhiti-hiti songoni dung diurupi buaya mana borang ma ibana. Alai. Dang ditepati ibana jajina tuak ke buaya. Amang inang. Og gabi tudus-tudus do sa sitongna nang tuhita. Ala na gudang do hita di bagasan nakanguluta si ganupari. Ditik targogot kita. Sarodo hita mapurus tu di bata. Jojo tu di bata. Ale dung diurupi di bata hita gabi lupa hita. Hape amang inang. Si Raja David ang songoni. Ngolunay baru di bagasan holong ni di bata. Dia tidak melupakan kasih Allah. Molo dung diurupi di bata hita. Berarti kota boto do maduk moliate tu di bata. Ikota pasangat do di bata. Unang song kancili hita. Alai. Iko songo si Raja David mahita. Jalai kon hati dakonota manang diurupi di bata do hita di bagasan Yesus Kristus. Ngulu ni Kristus na mati di hapinor silang. Ido mangurupi hita. Alai niya manginang. Ikot pujiot tama di bata. Ikot aboto maduk moliate. Ikot pasangat di bata. Iko totong manak kita pe. Totong mangulu di bagasan holong ni roha ni Kristus. Songo Kristus nang totong mang kaolongi nguluta si ganupari. Amen martanya kita. Mauliate mahu pasah ruan nami tuho ali di bata nami di bata Jehovah. Dia kadinggan di basam asini roham. Naung totong dileham mutu bagasan ngulu nami taruli dohami Tuhan can hatam. Dia jari hohami Tuhan. Asa totok kami. Maka nguluhon ngulunay baru di bagas holong ni Kristus. Takas donung hami hilala panguripiamu. Ajari hamad mulia hati Tuhan. Mulia hati madiho Tuhan nami. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami Tuhan. Amen. Horas madihita damang dainang Tuhan mamasu-masu hita.